Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa, koborko parakatenggipa bintimimarang joljol koborrangko parakatna. MPSC exam sena re·bagipa chatri saksani bostuko cha·uanga. 3 February 2024 salni bako Don Bosco College Turaona MPSC porikkako sena re·bagipa chong·motan North Garo Hills, Kharkutta Reserve-ni saksa Tamchirati Sangmani porikka semiting somoio uni bostuko cha·uangaha ine uina gita man·angaha. Koborko ma·siani gitade Tamchira Don Bosco College Turaona MPSC porikkako sena gita re·baaha. Jean college-ni porikka sechagipa room number 202-o an·tangni porikkako semiting somoio uni sechagipa room-ni a·palo bag dongipaoniko saoba uni tangka donggipa bag-ko cha·uangaha ine parakataha. Porikkako seani ja·mano uni ong·kate bag-tangko nion an·tangni tangka donggipa bag-ko nikjae jajrenga gnang kenjagokaha ine uiatangaha. An·tangni bostu gimaanina jajrenge ua college-o donggipa CCTV-rango cha·ugipa mandeko am·sandina jotton ka·genchimoba camera-o man·sogimin noksarang rongtaljani a·selo name tarie nikjana gita man·jaha ineba uiatangaha. Uni indakgipa obostako chagronganiko nike college-ni saksa ka·rimska una noktangchina re·pilna gita adita tangkarangko on·e dakchakangaha ma·sina man·aha. Tamchira Sangma an·tangni tangka donggipa bag-ko man·piljani gimin uni gisik suk ong·gijaniko WhatsApp gita maiba dakchakaniko on·china manderangko mol·molatangaha. Uni ginmatgipa tangka bag-o EPIC, Aadhaar card, PAN card, ATM card aro gipin nangchongmotgipa lekkarang gnangchim ineba ua uiatangaha. ABDK sobani bon·kamgipa salko manianga. ABDK-ni bilsi 150 gapani jubilee-ko bon·kame 4 February 2024 salni bako Baluparani Bethel a·brio manianiko dakangengaha. Ia manianiona World Baptist Alliance-ni President Dr. Thomas Mackay-ba dongpae bakko ra·angaha. Ia bon·kamgipa salo Isolni namgipa kattarangko Kristo bebe ra·ani, pap ka·aoni jakgitel ong·ani, kema ka·grikani aro Isolna dangdike on·ani bidingo skirprakangaha. Unbaksana Garo Baptist Convention-na gitalgipa General Secretary-ni kamko jako ra·e ka·na gitaba Reverend Dilsing M Sangmako songe donangaha. Ia an·saobegipa Jubilee manianiona Garo Hills-ni kona noksik aro Assam a·dokni dingtang dingtang biapni manderang re·bae bakko ra·angtokaha. Una agreba a·dokni skotong Minister Pa Conrad K Sangma, Turani MP Agatha Sangma, Assembly-ni Speaker Pa Thomas A Sangma, Education Minister Pa Rakkam A Sangma, aro bang·a dilgiparangba ia manianiona sokbatokaha. Skotong Minister bilsi 150 dike sobao bakko ra·anga. A·dokni skotong Minister Pa Conrad K Sangma, 4 February 2024 salni bako A·chik Baptist dal·gipa krima chang 150-gipa tom·bimonganiona bakko ra·e nama sikaniko aganangaha. Ia ABDK-ni bilsi 150 sesquicentenary celebration-na re·bagipa ma·gipa pagipa sakantiko aro ABDK-ni dilgipa sakantiko janape skanggipa Pa Conrad K Sangma Isolko mitelchengaha. Pa Sangma, anga ia ABDK-ni bilsi 150 gapaniko manianio bakko ra·na namen ka·srokenga, ine aganangaha. Ia pilakkon Isolni an·ching A·chik jatna ka·saani giminsa ong·aha, ineba aganangaha. An·chingni pagitchamrang ia Kristian toromko baseangjaode dingtang toromsa ong·nokchim ineba aganangaha. Ineba A·chik jatko Isol nikchangjaha, Isol pagitchamrangni jakchi nama on·aniko A·chik a·songo songdongenggiparangna on·aha. Ia pagitchamrangko gisik ra·e ia Jubilee celebration-o Isolko mitelani mairong pile katchaani ong·a. Ia Jubilee-ko ong·atna rakbee kam ka·gipa sakantikoba miteljolangaha. Isol dongpajaode mamung mingnamaniko dakna man·jawa ineba aganangaha. Kristian ong·anio an·chingna bang·a dingtanganiko ra·baa ineba aganangaha. Ia Jubilee-ko manianio sakantinan katchaani aro kusi ong·ani ong·china ineba bon·kamao aganangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.